Hello, everyone. My name is Cecilia McFarlane Guevara Eustaquio. Let's learn the Chamorro language of Guam. Let's go for a walk. Nihi ta fanmokkat. Nihi ta fanmokkat. Let's go for a walk. Nihi ta fanmokkat. I want to walk up the hill. Malago' yu' mamokkat hulo' gi fina' okso'. Malago' yu' mamokkat hulo' gi fina' okso'. I want to walk up the hill. Malago' yu' mamokkat hulo' gi fina' okso'. This hill is hard to climb. Mappot este na okso' mahotte. Mappot este na okso' mahotte. This hill is hard to climb. Mappot este na okso' mahotte. We already walked 3 miles. Esta mamokkat hit 3 miyas. Esta mamokkat hit 3 miyas. We already walked 3 miles. Esta mamokkat hit 3 miyas. 3 miles of walking is good daily. Maolek esta i 3 miyas na mamokkat kada diha. Maolek esta i 3 miyas na mamokkat kada diha. 3 miles of walking is good daily. Maolek esta i 3 miyas na mamokkat kada diha. Thank you all for watching today. Si Yu'os ma'åse' hamyo todos ni manegga' på'go. If you liked what you have watched, please subscribe to my channel, okay? Anggen ya-miyu håfa en egga' på'go, fan subscribe fan gi iyo-ku channel, ah? Until next time, esta ki otro biåhi. Adios todos. Si Yu'os ma'åse' hamyo todos ni manegga' på'go. Thank you all for watching today. Until next time.